Helo, Mike Dwi o Ganolfannau Hamdden, Gwynedd. Gall techneg gwael arwain at perfformiad gwael, ac yn waith bydd anaf. Gobeithio y bydd y fideo hwn yn eich helpu gydag ymarfer penodol. Gobeithio y bydd yr awgrym a dechneg yn eich helpu i berfformiad well a gweithio hun ymhellach. Siaradwch gyda'r gweithwyr proffesiynol ffitrwydd yn eich ganolfannau hamdden leol am y awgrymiadau a'r cyngor gorau. Gwela y ddolen gyda'r fideo hwn i darganfod eich un chi.